Икки балта сыллаах Дыгын оонньуутун аан маҥнайгы күрэхтэһиитинэн эҕэрдэлиибин Юрий Копырин Чурапчы улууһуттан дьэ уонна күрэхтэһии хайдах ааспыта уоннаттан хапсаҕай көрүҥэр бастакы миэстэни ылан онон эмиэ үрдэ улахан ситиһиинэн аан маҥнайгы кэлэн мааҥын биир көрүҥҥэ бастакы миэстэни быкынан эмиэ үрдэ улахан ааккын-суолгун хааллардын диэн бэлиэтиибин уонна дьэ санааҕын үлэлээн эрэ. Бастакы күн ыараханнык ааспыта. Ыстаныыга дьэ жестко суттаабыттара. Ана и попытка догать биэрбитим. То сайынан кыртыы ыараханнык ааста. Миэхэ психологически өттүнэн. Маннык улахан түһүлгэ да пока бэлэмэ холботту. Бастанар этти. Бахсайга нэһиилэ хомунну. Бэм көрүммэр. Отонна хапсаҕай талыхайын дьэ сүрдээх улахан күүстээх спортсменнар киэҥин хототулаатын дьэ кэбээйи уотар Артем Дьяконовы, Яков Дмитриевты тугуна атын даҕаны спортсменнары бэйэ көйдөн дьэ туох көмөлөстө диэхэйин? Туох көмөлөскө? Ну, секундантский часть был. Тренерым Анатолий Анатольевич аттыбар хүбэл иһдьэр. На бэйэ күйдама иир. Мин төбөбөр русская бэйэ күйдүбүн. Русская варианнар токуйда оннан ол бэйэ баттана олор. Бартын басыыта синье. Дьэ доҕоттоор! Ото киһи маннык бүгүҥҥү кытаары өйдөнде түүн утуйбат иин түгэннэрэ баар буолар да төһө да кутулаах буолары. Үүннэ, тосхойдо. Ол үтүөр олоши. Глицин, онно мелатонин, я мародьяла. Эпче оннотон инники төрдө Чурапчын аатын маннык улахан күрэхтэһиилэргэ өссө опытырангын, өссө күүскэ дьаныардаахтык дьарыктаныҥын, итиилээхтик көмүскэ турарга дьэн баҕанаабын этим.